Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chiyambire ndondomeko imeneyi taonapo ndithu Joyce Banda akupereka komanso Peter Mtalika achipani cha DPP nawonso ndithu anakwanitsa kupereka kalata zimenezi ku bungwe limeneli la MEC. Panali ena atupe amenewa, panali zina zotsamwitsa ndadauza kuti akakonzenso, koma kodi lero zithe bwanji kamba kuti ndondomeko imeneyi akapereka kalata zimenezi akuluakulu a MEC amaunika kuti kodi zafikira mlingo oyenerera ndi zimene ndithu zimakhalira makamaka ndondomeko imeneyi ya kuyenereza adindo amene akuyenera kuti aime pa chisankho cha dziko. Chimodzimodzinso amene amayimira pa mpando wa phungu komanso kansala amakhala ndithu akuwaunika kapena kuti kuonetsetsa kuti afikira mlingo oyenerera. Nde lero tukamba za amenewa a chipani cha UTM amene akhale ndithu akuperekanso kalata amenewa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Akabambe ndi amenenso akugwirapo ntchito ku Reserve Bank ngati governor, komanso akugwirapo maunduno osiyanasiyana aboma, kupatulapo ndi amene tsopano akutsogolera chipani chimenechi cha UTM kulowa malo mwa Dr. Salos Chilima omwe anatisiya pa ngozi ya ndege pa 10 June 2025. Pamene tikuyendera pano ndi msewu umene umachoka ku Kamuzu Central kudzalunjika mpaka pa Crossroads Hotel pamene tikudutsa pakadali pano, koma ulendowu ngwaku BICC kumene kuchitike mwambo onse opereka kalata makamaka kwa atsogoleri amenewa a chipani chimenechi cha UTM. Tinakambirana kuyambira kuti ndi Kenford ndima kuti chinthu cha anthu ambiri chikumakhala pa ndi ndani amene kodi akhale wachiwiri kapena kuti running mate mchingerezi, zina mwa zomwe zikumakhalanso zikupatsa chidwi anthu amene amatsatira nkhani za ndale, kamba kuti munthu amene umayenda naye pa ulendo amakuthandiziranso kuti ulendo utheke bwinobwino. Wangokhala ndi munthu kuti iyayi nonse mukuoneka kuti zokokera zimakhala zovutirapo, koma mukakhala kuti mukukokana ndithu amatilende mkukankhana zimakhala kuti ndikuti zili bwino lomwe. Tsopano ndikuti tikudutsa malo aja amadziwika kuti Crossroads, ndipo tikulunjikabe kupita ku City Center ku BICC kumene kumachitikira ndondomeko imeneyi yosankha kapena kuti yopereka kalata. Pano ndi paja pamadziwika kuti pa Mbowe naponso ndi pasonkhana khwimbi la anthu amenewa a chipani cha UTM amene akhale akulowera kumene ku BICC. Nyimbo nde nkumayimbidwa zotamandira Akabambe komanso nyimbo zotamanda chipani chimenechi cha UTM. Amakamba anjawala kuti lero akufuna afike mwachilendo, akufuna apereke kalata zawo mwina mo siyana napo ndi pena. Ndeti iwone kuti ziyende motani, koma zina zomwe zikuchitika ndi zimene zizi pano pa Mbowe pomwe paliso mdipiti umene ukhale ukulunjika kumene ku BICC. Franklin Tambalika akhalenso akutiuza zina chifukwa nkhani yake njakuti tumakhangani kuti wina apezeka kwapa kupezeka konso apa, cholinga choti tilondoloze bwinobwino mmene a UTM aperekere kalata zawo lero kumene ku BICC. Chisankho cha 2025 kulito nkoke wake ndi umene ukuonekawo. Kenford ndima
ndimakamba kuti ukuoneka kuti ukhale mdipiti wa mtundu osiyana napo. Nafotokozaso kuti pali nkhani ina yokuti zipani nazo zikufuna kuti zikhale zikupereka uthenga chifukwa zikudziwa kuti pali anthu ena amene kufikira lero sanapange chisankho kuti avotera ndani pa chisankhochi, nde sanapange chiganizo kuti avotera ndani, nde zipani zikupanga chilichonse chothekera zokuti zikope anthu pa nthawi imeneyi kuperekaso uthenga woti ndi zazikulu zili ndi otsatira ochuluka, chifukwa zikudziwa kuti pali anthu ena amakopeka nkuti zinthu zizikuoneka zokuti anthu ambiri akudzitsatira, anthu ambiri akugula, they are buying in mfundo za chipani chimenecho. Ndo katione taona matrakitale mongaso mwana achitira mtsogoleri wawo wakale malemu achilima nawo sanapita pa trakitale, tikuonanso apa mdipiti ochuluka. Zikutanthauza kuti UTM nayo ikufuna kupereka uthenga kwa Malawi. Akuti UTM nayonso ifuna kupereka uthenga amene mukuonera mzithunzimo ndimene zikukhalira ndithu pano pa Mbowe, malo amene ngodziwika bwino ndithu kwa amene makamaka amakonda chakumwa chaukali amadziwa kwambiri malo amenewa otchedwa Mbowe. Koma galimoto ndi zimenezi zimene zikulunjika kumene ku BICC kumene kukhale ndithu mwambo umenewu opereka kalata kwa atsogoleri amenewa a chipani cha UTM. Uwu ndi msewu watsopano umene ukuchoka pa crossroads mpaka na makafika chaukanengo umene muli galimoto zimenezi kupita ndithu kumeneku ku BICC. Kuli zoliralira kuno vuvuzera ena amatero amene ndi katunduso amene amadziwika kwambiri masewera ampira wa miyendo, nde ena atenga zimenezo kuliza ndithu kupereka sapoti yawo kwa Kabambe. Masanawa tikhaleso tikuona ena amene tinafotokozera atsikana anyamata komanso azimayi kwa mibandawe nawonso akhale akapereka ndithu kalata zawo ngati oyima paokha. Tibwererenso ku BICC chaposa chedwa kuti kumenekonso ati fotokozerepo zina kapena kuti ationetse zomwe zikuchitika kumeneko, kumene kuli mzanga Charles Vintula ndena kuti afotokozepo mmene osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.